Simbal channel changin kan lo let le ta e in zawa in chi bai le vek ule tun chuma hian bun ro char chat lo chante bun ro dam doi ti te kan zir ho le don ani a ngun takin lo ngai thla ula ti chuan ma sonan in lo mang theu don nia ti in du sakna kan lan du chewa tin he kan channel simbal hi khongai takin like le comment semin lo pek sakin min lo subscribe sak pek turin in khongai na karon ngen tak me mewa ti chuan min lo share saka midang te na ma sonan changkai takan lo man the na turan kan ron lana ti chuan he channel hi achang tung zo ka ti zel to mani ti kha kan han su na se le du ani bul chanila bun ro char chat lo chan sabun le detergent powder man le khoina sat lutuk te cream lotion in hoi that le si lovin om theani pani na chuan kan che na mun khoro lutuka wangin buna ro ve theani tin pathum na chuan thla tu te changa bun ro le char bun mam lo shim shim hi om ani ve bok palina khubota wangin a om du a chu wangin classic line kan cha dreng thina ni hi pangana tuisa in sil in bual mai phi hian bun ro char khoro le chat om tir thei parukna in bual zin lu tuka wangin om thei buka ni tin in buala in bual na ta na tuisa manare tak tak in bual te hian taksa mum sa atiro theya ano lunga in no vak te hian bun ati khoka bun thak chikhat asiam theyani he hian ati khoro zwal thei bukani tin pasarina chuan pon lam vut si in chung lam kan ti lum lutuk chuan bora in thlak thu da wangin bunar khoro tle thei bokani parian na chuan thasik lain meilum aina sata wangin buna khoro wina chara achat olbig emema in chunga meilum emo me kan sem hian borak nong tur kha kangrala fisel na tan po chalo the chu wangin me holte hitar le thil dang ai fo ai chuan thomnalum in bel cha mai hi cha ebema vot kan ti zwal chang chuan tuilum ip kwa mai hi a champer mai ni tin chu ba ka chuanin kan soibel le du bok chu heizin khothon te two wheeler chuan te hianin bun road nei chi tan phei chuanin vuna khoro zwal du ema chuwang chuan kan chu adon hian uluk taka in makeup emo lotion te in hnoi that hi cha mani vun ro dam doi heng bun khoro le char cha lo om du na chantlang pui kan han tar lana chang hian in ven dan te po kan sha thiam achul ome tin moisturizing cream lotion manjin he hi tam doi chaberani in bual zo piang in taksapumin noi acha ni tin manacha ber mai mudon te kan I hian han in noila mudbua kai kan lo chuan korbo bantlon pandeu te ke korle mosa rule deu to te mutpui mai la cha bun ro tan chuan moisturizer oil tel si manacha moisturizer keng tel si shim shim bong te esita changte siamte heng moisturizer te hian bun ko zau tura ti sima bun chuar ati re ve theya bun cheto pain bun thara ti chuak le thinani bun chuar tur te veng tu ti khong tu collagen te hi cellulite thau sia siam tu pakhatani a collagen in siambel tur hi moisturizer AHA tel hian avengani heng lo po hi moisturizing cream le lotion chatak taka chuak nim to a mom tel thau si in noi mom lur mang si lo bun ti hnong thei si atam to mai ma ni ngei zong man mai turani tin thau du tan chuan cream le lotion in noin abial zong anwai turani a thisen kal ati thavi ani kan do upatel tel hian kan buna hnong moist omte kan taksa tui omte lo tlem ve tel tela kan khoro charin kan chat olbi kani upat lama chuan in bual zin lutuk te hi achalem lawa nitin in bual lo thiam tlat lo kan ni chuan tui vot in bual acha tuiluma kan in bual point atopa in kleunan tui vot manchin hi acha ani in bual chung hun reilo te ang ber reilo the ang ber hi in bual tu turani a tuiluma kan in le hian kan vuna ko te om hi ati in honga tui vot in le hian ako in hong chu in khar vele chinani chu wangin khovo lai kan in bual po in tui votin in tleu china cha kan ngam ngang lawani po in tuilum pip pep talin in tleu chini la cha bun ro tan khoi zo le bong hute khar fian te khat ve ve cho pol hi vuna noi fo china cha dar kar ni nuwa tui votin sil file mai turani bol hlo kan lam khom the
deuh chuan khoizu le bong te baka olive oil te sandal oud te doi te tilve thani tin heng ai eng le lemon juice cho dia ka maya noi po hian buna ti nema bun ro lu tuk tur veng ve ani bun in chopol combination skin and cool dan combination skin hi chu mai le bun en cool na ta na tha kan ti zia te hi tlang puin ngei meya amum laya vun mom en kol na manna aro laya vun ro en kol na bol lo man le mai turani tin tomato tui fian te khat le lemon juice far ni vel cho polila maya noi ila minute som panga nuwa phi fai le meila mai na ngei hi ani bun pa ngai normal skin en kol dan bun pa ngai normal skin po hi bun le mai en kol na tura cha kan han tar lan te mang hian en kol mai turani bun pa ngai tan face mask siam chop dan bun pa ngai normal skin normal to dry skin tan face mask siam chop mai thei chu besan le masur dal sen hi bong hutia chia nipa rosoma artui var achu mu ni lo le shiak engpo pola ati diak nan bong huti kharmana uluk taka chopol nuwa maya noi turani face mask chatak ani vetlat normal skin kumsom li chunglam tan face pack siam chop mai thei chu besan lemon juice fresh cream artui chung var te chopola face pack atana mana chakar khata voi ni ti chin turani a mai zur tur aveng tha theiani bun thil shema sensitive skin en koldan moisturizing cream a hypoallergenic mana cha henga hian bun ti thak thei chi rim na perfume te dai te atel lawani nisa kan omdonin moisturizer sunscreen omtel chi mana cha kalswa don noi mai ba ka chun la in noi le acha sensitive skin tan chuan AHA alpha hydroxy acid tel moisturizer hi man film khur angai arning a siam theini mai en kol nan thil cha artui chung wara hian vunti mam tu le timar tu vunti thatu oma mai a noi fo cha almuna hian vitamin E le protein atama almuna chang hian cosmetic siam chu vuni na ngeya vun ati selin ati nungani calendula hian vitamin A atama heta changa siam chu vun chuar tur ven nan ti antiseptic atan ti cha aloe vera changa cosmetics siam chu ni sadawle tu sunscreen sunblock sunguard atan an mangchin tin vun kwa atereu te pores om ti chak tu le chawzel tur veng tu thattak ani khoizu changa siam chu vun sho le thap ship shup khong le vun khorau lu tuk te tan mana cha a vun ti ne min putanwa mani nimbu lemon juice a hian vitamin C te glucose te mineral salt te calcium te iron te oma zintin in chinila thawlu tuk tur veng in ti chernan an mangchin chu ba kha thisen kala ti cha ril te mit na tho te ti chaka hritlang dam doi ni bok tin vitamin C om tam na thlai le theira te nem hian won doctor te veng ve the ni lemon juice le ser thum tui le khoizu tuiluma polila jing tho ve le engma ha in chinila mitati chakin hani ti shela ati shisela bunati nungboka hritlang tura veng ve theile ngalani kan vun hian vitamin A te vitamin C te vitamin D te vitamin E te protein te amamo achu wangin hetiang tamna hi ei tam tum sham chin turani vitamin A hian ni sa emawanga vun na laka min veng theya vitamin C hi changka ema taksa collagen om avong cha vitamin E hian borak abul ho leng vela changa vun chwar le in rin riak wak laka min veng theya vitamin C po hetiang veng tu tan hian an mang ve boka noya noi tura tan po vitamin C le D te hin mang na sahli a mai duk tur veng tu ale ni sa em sunburn dam doya pon mang thinani white patch hi vitamin C tlak chama wangin om theya nimbu te serthum te strawberry te ziklum te lettuce te vitamin C om tama wangin white patch kan le chu heng te hi ei nema cha mai ven himna akhat to kan sanwaya omfo hi taksa sel nan tan achavia ni sa changin vitamin D kan donga ni si a ma se ni sanwaya alonga kan om tamdu tuk chuan kan mai le vundang te ti save theya buna chang nong lo chua kha lo hi phul zela mai ti kanga a ut theni mai dum huam the chu tiang
ema thlen lo puin mai nat mel deuin a sen lur theia mai ati che ma chu wangin ni sanwaya omdon chuan ni zunga changa vun ti che thei thi thei ultraviolet ray do the lodang le thei tur sunblock sunscreen te sunguard te sunscreen lotion te noi china chama seni sa chuan rim nei lo lam zel in noi turani tin nia sadlawa wangin ultraviolet ray omlo ti na ani chuang lo ti sha da cha thlia thot te khudur lai te po hian om thovani ferias sandar som pakhata changa bihyang mun hun dar thum vel thleng hi ni sain vunati chhia da hlo om zwal hun lai ni a ambik takin ni avan lei zol lai dar som pani hian a hlo om zwal ani boruwa ka hian midlong a mu theilo khopate vai budle bal noi leng vel engtik lai puin oma chu chu atmospheric pollution an ti chu tiangin kan mai ati bal tur laka veng turin astringenta emo protective base emo skin tone emo antiseptic cream te sa base tele sa silk in chopol te mana cha ani heng lo po thil dang dang hi heta kan tar lan lo po hi chi sang sang hetiang lambeng thei chu chiar thiam dan chuan sha lo tur om lova heng te hi kan mana uluk taka kan invon hi kan ta na cha a tin kanin enkol chatta kan moi hi chuan mi te tan kan hmunom em a ma ni po kanin chhir lawani tin vun atlo em a nikina kum upat nuwa phei chuan a hlut zia kan shetul tul shin ani chuwang chuan heng kan thuron mel thatna thuruk te mang hian lo in enkol shin ula nangma ni tan a tha a tin midang tan po in hmunom don ani heng te hi ahun nga ya kan ron ti chuak le thin dona kar khata voi ni talti chua tu mania in lo chang zelanga om huna changin thu cha le ngai nom tak tak in lo ngai thlazel dona nia kan lo let le thuayang in zawa in hun man nuam le vek mai ule